Le ala e whalongo ia i whawawina mai le tolu sifuru ma le wha, ma le tolu sifuru ma le lima o le Ioane sifuru ma le tolu. O le mea tau o le whialo whani o le ekalesia. E nofo pei i le mamalu o le atua, pe a whialo whani i le ekalesia. Focus mai la i a lau silasila ma lau whalongo i le upu lea ua whamawhaina i le asal nei o le whialo whani o le ekalesia. A whapretania o le unity. Ia, wa fonga. O le polo inga fōua te tu atu ai ia te outou. Ia outou whialo whani. Whapeo na ua lofa atu ia te outou. Ia whialo whani fo i outou. O le mea le ilo ai e tangata umalava o so o outou. Pe a whai ua outou whialo whani. Ai loa e tangata o so o tātou o Yesu. O ale winga leo le tangata whaolaina. E se ma le tangata lotu. Tangata ua whaolaina, ua vea maso. O le so pe uma o Yesu a mio, pe uma o Yesu fōlinga, pe uma o Yesu le loko, pe uma o Yesu le ola utuskai, pe uma o Yesu whamoralo, pe uma o Yesu le alofa. Mea ngaka o le so. Ngā luenga le ua whai tātou pewe on whaia i la ua apostol. E oi wha ka ngaka. Wha ia Yesu. Wha pei o Yesu. And today we learn about unity, which in verse 35 it says, "By this everyone will know that you are my disciples if you love one another." Whialo whani. E mo mia le kalisi. Mea le ala inga ngofo pele ma malu o le atua. I to tonu o le kalisi. E wafonga losu le tolu huma lima. O le mea lea e ilo ai e tangata umalava o uso o outou. Pe a whai ua outou whialo whani. A le whialo whangi le kalisi. Le ma se senga ma mea le lalang. O ngā le iloa lola ia lea o ngi ka ngaka keli siango kako. Pe a whapela o e vai aku ngi mea e le whialo whangi. E le ngi ka ngaka o le akua ka ngaka nga. E le ngi so o Yesu. Amen. And I tell you this morning that unity is essential when it comes to God's church, because without unity we would be no different from the world. O mo petere tolu whai poe vat. O le iunga le nei, ia lotonga tasi o tau uma, ia whialo whani, ia alofa i le austo, ia muti vale i le alofa, ia anga le lei. O le whialo whani o le loto ngā tasi alea pe a toi whamutalaina. Amen. Wa mo mia e loku mele loto ngā tasi. So se loku o lo whai ngei kongo o le laulangi malunga o le whangai le ele, mo kai mo mia le mele loto ngā tasi. O le whialo whani o le kalisi. E nofo i le mamalu o le atua i le e kalisi. And through anything, if you want the presence of God to stay within you or to be protected within whatever you are doing, unity must be present. Loko ni to sutol. Longo mai a fionga ia le atua e fsosani mo hoi. Mai sial tau fina o le mel nei o le mamalu o le atua i to tonu le lotu. Last Sunday o le ususkai. O nei o le whialo whani. A fonga loko ni to sutolu foi po sutasi. Le au soi. O le toi upu le nei, ia o tau manuia, ia wha ato toa ina o tau, ia wha mawhanawhana ina o tau, ia loto ngā tasi o tau, ia o tau fi le mu, ona iate o tau lea o le atua, e ona le alofa ma le manuia. Loto ngā tasi, ia o tau fi le mu, o le upuna nai le o manino mai. Ia wha mawhanawhana ina o tau, ia loto ngā tasi. Amen. Sau ai i ta maiti e ho i ta ngata mātutua. Whafonga mai. Leo wha tono mai tuspo ia le lotu. E leo ngā au ngei fo se makou e ka le sia. Loku o ma whai ngei. Mo mia le mea lei ko kongo le loku pēr mo mia ta ofi. O le mamalu o le atua i tono le lotu. Makua mo mia le loto ngā tasi po le whialo whani. And again, unity has repeatedly been read within the scripture, and it says, "Finally, brothers and sisters, rejoice, strive for full restoration, encourage one another, be of one mind, live in peace, and the God of love and peace will be within you." E veso e wha, e tau mai lai le tolu wha mole mole. Ia tau mo whaia e o tau ana ta ofi o le lotonga tasi i la le anganga, i le noa tanga o le fi le mu. Au mange ianga whai mele tusile na umatu nei a Korinito. Ia loto ngā tasi. Le au tala vau, ia loto ngā tasi.
Mafutanga tina ia loto ngā te stasi. Mafutanga tama ia loto ngā te stasi. Mafutanga urungali ia loto ngā te stasi. Le ufoi pese ia loto ngā te stasi. Le power team ia loto ngā te stasi. Tia kono ia loto ngā te stasi. South group ia loto ngā te stasi. Na tau wā aila ia le mamalu o le atua e le aruesi. E le aruesi. Whapewhiana tā ofi le mamalu o le atua e le kālesia. Loko ngā kaskasi. O le loto ngā te stasi. Te mo misa whamauni ngai lunga le whawhia o pito lunga. Ina ua loto ngā te stasi le sarau lua sifuru le nkokoe. O i la kou e nkokoe. Le alimena tupo i nā. O nā fio mai lole o le nganga pa ia. Mane mamalu. Amen. Le whaunga la nā le mana ua ngalue a ina. O na ua loto ngā tasi lato. And with whatever ministry that you are serving in, whether it's youth, choir, mothers, fathers ministry, whatever it is, when there is unity, you will not only see it, but you will feel it within you. Whai mai a Paulo i Efeso. Ia tau ma whaia e o tau ona tā ofi o le loto ngā tasi i la lea nganga. Whai lesi vai se o le kauso so a le mea lea. Whai lesi o le ka ofi, whai lesi ka ofi loto ngā tasi. Ta ofi. O le mea whai tangata uma ka ofi loko ngā kaskasi. O ngā whaka a mauara o le mea ka ole whiaro whangi. Amene. O le ki wo nai o ngā totonu le whiaro whani pe kango e spell. Pe sipela. O le alofa. So the very key to whiaro whangi. Or unity is love. Amene. Verse 3 it says, make every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace. O le alofa. E me leo Paulo ka uroko whakasi a kako ua o masange le verse le. I le momoko ni tu esfuto. Amene. A whai o te tautala i ngana tangata a toa ma angelu. Aia. So alofa. E me le ia. Ua vea uma. A pa me mea tālili pose. Su me palo tangitangi. Amen. Kaukala mai se whapeangala o kaukala. Pea whapeangale ang ia lau me whai pea malosi kere lau malosi lau saungoa ae lesi whakingonga o le alofa. E me lola i peo le apa mea kālili po su me palo lea. A pea umarka kangi o lau kaukala pea whapea. Ai. Mele ka o le simbo. A pea umarka kangi o lau kaukala pea whapea ngar kaukala ae lesi alofa. Nanga lupunga lefe mai a whai o ke kaukala inga ngana tangata atoa maangel. Pe ia o se angel ua kaukala mangi. Pe ia o se angel. O eskanka ai o eskanka maka o eskanka e le alofa. Amen. A pera umarka kangi o lau kaukala e le langonga sis. Amen. Mai marukai. And I tell you today that without love, nothing you do is meaningful, as it says here in 1 Corinthians verse 1, if I speak in the tongues of men or of the angels but do not have love, I am only a resounding gong or a clanging cymbal. A whai fo ia kia ua pero whakangi. Male ilo me lilo male poko malafa ma wa elo waka mai malo poko. Wa e pero whaka wa e ilo me lilo. Oka ma walunga kele. A nei se alofa leo ngā. Ma kua leo ngā. O le wha alo whangi o ka ngaka. Ma fua mo le mele o le alofa. Amen. O le alofa. And unity is built upon love. Amen. Le se alofa, le vus wha alofa. A le alofa la le wha mo le wha upe wha. Wa whanga wha upe wha la wha kau mai o. E tasi le tino. O ia korngiko sfurkon. E ono sai le alofa. O moka ni te sfurkon. E ono sa i le alofa. E anga malu. E le losi le alofa. E le mimita vale le alofa. E le whaafewheteina. Mea ia lenga wha alofangi. Amen. A whanga man mea lenga ko wha alofangi. Pea e ongo sai leska ngaka. O le alofa e ongo sai. E ke ongo sai le ami o leska ngaka. O man kofo ia se uma me saulesi sai pipi e saulesi sapari. E saulesi le whanga, e saulesi o i sakaua, o saulesi a sau. Amen. Ma whanga ulesi o le whanga. E se uma la whale o kakungu. A makamai ei. Alewa mai whakasika ko hele koi. E whakakelanga mo al whalfangi. Pea e saua o ia maloua. Maloua ka mai, malou mara malama markoi ngā ola ngai ola i foi. Pea saua le kang foi e kosol mea ngā. Amen.
Benga ka ua la Sunday e ususkai. Sa rore e whalongo la o ina lupo le atua, mai whekau whole lupo le atua, e ususkai ai. O ngā a mai leo loko maloa ngā i mea ia mga oile kua. Whako a maua le mea ka ole whalwhangi loko. Amen. Ike ongo sai, o le alofa la e ongo sai. E ongo sai ai maka o resi ke vai ako e whaangongo o mai. Amen. Io ke sau e vavai aku resi ka ngaka e. Ke ia lewa e wha ua i fua mao ia vai. E kera o iloa fol mea lai. Ma whakia si laka ngaka. Ala wa e wha pia o au le e wha pile ai. Amen. E ongo sai. Whai lesi lesi e ongo sai le alofa. E ongo sai. Uma ngā ongo sai anga malu. Mea ke anga malu ai. Ia mio loko rua. Amen. Ia makamaki fo i wa fefeu fo ia mio kamiki. Ai ongo sai ia le alofa. Langa le ngau ka koe ka ofin mo whalwhanga. Mor ka fingol ma malu kongo le kalesia ma fu mai pa farfangi lo. Dai se ma malu pa fa ngai. Femisa. And because we come from different backgrounds, different families, and different upbringings, love is essential when it comes to unity. As it says here, love is patient, love is kind, it does not envy, it does not boast, it is not proud. Ele lo si vale le ro fa ele mimika. Ele fa fekinga. Ke vai o ai usi ka e uma ka ka le fionga le tomo le upo le tua. E ke va ai se e kale sia fe alofang. Amen. Ele a mi o makanga, ele sa ilia ia ngalava me, ele fa ai kai ka ngofia, kasi la le me e malepe le melo le unity. Se o le ka vave o le skanga. Amen. Alo fa le silesi, va ia fo fo le mele ya, oi a malo lo le mele ya. Mo le ka vave. Ia malesi o le mai ka ia. Ke o fo le evangelio sia. A kolo kau sanga kalunga e whaolinga. Waka kaunga. Kau whiololo, hai lo wika. Amen. Ke wa aise e kale sia manga i al whalofang. Pea whape ngā ua wha malolo e le akuolo wika. Wa e malama e kala kuspaia. O le alofa e le wha ita ngofi. Pasanga le siva ia. Smile. Smile whangir wha fōlinga iai. Amen. Hallelujah. E uma ku ngai se o makwa ki le nga fero fangi ka ko kalisi. Amen. Or ka fingo ma malu mal fa unga le e pui. Mo mi al fero fangi ko ngolo. Pe nga fo yo ile mau e kalisi la fa nga. Amen. And I tell you that once you obey the word of God that we have preached this morning, not only will you love one another, you will all be unified as one. Alongo mai le lo fa le kalngo ia Paulo ia ko nito. Ele kuinga kuingisi le leanga. Kasi le me ko kongolo. Amen. Ele kai nga on ape fa mawalalo e always ai. E ku wai les kanga. Amen. Awar ko ia se. Fa ngofia ia ngal fa mawalalo dale me kupu dale me. Awar ko ia foi les leanga. Amen. Amalia ko wa le uma foi fale ko. Mangalo masus e vou foi ngofia ele fia ele a miolanga ai fia ele fa maongi ko vai eu fia meu amene kolose ko al foi pula sufa e maualo ele kalesia makanga uma loku le meria ko vai le fia lo fangi langa o le kia o le mero le fia lo fangi o le alofa o le alofa e lau tua lea i nei mea uma o le fusi lea a toa ona le lei ai o le fusi a koko kamane o le wha ako ko inga o le whaalofangi ko kongo le loko, kongo se malo, ko kongo se ngu. O le mea o le ngu sa mohari e whe ai ngai ma whe misa. Amen. Eisea lofa. Amen. Rau whakuanga le nga whailo uso walo uso le whail mako ngu sa vai. Amen. Whakuanga le nga whai, pai kou whaasalanga mako me whai ngu. Mua le alofa. Mua le alofa. Pole ale me whair kangaka mua le alofa. Amen. Pe nga fo sila mai le ku e mua le alofa pa fonga ra fa maunga sufa kolose ko a o le alofa e lau tua le nei mea uma o le fusi le a toa na le ai amen o le sikusi o le alofa e ufi ia nga sala amen covers all sin amen o ka ko le se cover ngal fa arias so e malau fa ka kusi po fenga ia amen. And in Colossians 3 verse 14 it says, and over all these virtues put on love, which binds them all together in perfect unity. This further confirms that love is the key to unity.
Ka ua kele le alofa ko kongo se kalesia. Awal faria lia ya ai ufi le alofa. Amen ya ke vavenga oso e ka ule ang sala lesi e le ka ua lau ang sala. Amen. Enga ka wale ufi. Ang sala e ole alofa e ufi ang sala. A oele ke ang sala fa mawala lo e pa mo le ko mai sala mo. Pa le ya se mem fa ufi lu mo le ko. Ale wingo le upule e kavale. E afunga e ufi le alofa le ang sala. Ke vai kuskanga kale uang sala se ele ave se ailo wolofa e ke alu ka mfaya e ko ya kia e moilunga. Amen. And again, love is vital because it says in 1 Corinthians 13 verse 5, it says, it does not dishonor others, it is not self-seeking, it is not easily angered, it keeps no record of wrongs. Koyo ya efeso fa molmol fa wa maila fa molmol umol torso me mol fa. E tasi le tino, e tasi fo ili anganga. Fa apeyo na vala uina o tou ili fa moe. E tasi wa vala uina ai o tou. Kasi aga alupea. E tasi le alii, e tasi le fa atuatuanga. E tasi le papatisonga. E tasi le atua, o le tamafo i leo tangata umalava. O le pule i mea umalava, o le waiai mea umalava. O lo i tatonu fo i ate o tou uma. Ko fa fonga. Amen. Mele le ngale mo mier kasi kongo le kalesia. E kasi ale akua. Kasi papakisonga, kasi fa kokuanga. Amen. Na le fola o saule tu mana o kasi le kalesia e mo mier loto tasi. Aisa e komane le tu fa manuyanga pe aloko nga kasi mfe alfangi le kalesia. Fa manuyanga la le leng sa mo fa unga. Sa we molonga mamar. Sala mo sala ko. What causes divisions? O ala me kale pe al merol fe alfang. O ame alenga. Ngale fe alfang sero. Amen. O me ke kele ala ngi. O le mole loko leanga. O le fa mo lunga. O le ola fa masingo. O le kau fa leanga. O le mole mui. O le fai kengi. Kele leo. Ola leo suskai. Malosi pepelo. Fai kala fa kupu. Fai long kangaka. Amen. O leilo fa long. And what causes divisions? There are things such as jealousy or envy, pride, negative heart, disobedience, gossip, and so much more. Efeso e falu su lima fa fonga. O le Ephesians nei. 4:20. Yo tu esel pepelo. O vai mai. Falongo e kale si me ia lea le inga le fe alfanka. Ia kau kala fa maongi kai kasi malela te tua oi. Awa oi tu tino lava i tātou o le tasi i le tasi. Vai, fa fonga mai mele ia mangkue oi. Ese i kukingo ai kasi al kingo. O le kingo keriso. O langa e kale sia. Amene. Kasi. Ka ofi pepelo. Ia kau kala fa maongi. Le kasi. Amene. Luas fuluivo le feso le fa. Alu fa perkangi. Misi fa perkangi mo kangaka. Therefore, each of you must put off falsehood and speak truthfully to your neighbor, for we are all members of one body. Ai lesi cool pepelo. Kamaiki, cool pepelo. Ngangu kamaiki. E awal pepelo. Au kamaiki e vave kel pepelo. And children, we listen carefully. The word says this morning, do not lie, speak only the truth and the truth only. Luas fuluiva awana ya watu se upuleanga yo o tau mutu. E kalesia e makua fe alo fangi le lo. Pe ama ngia upu. O upu ya manga oile ko fa fonga kala kuspaia. Na ole upu le lei. E atia e ai mea ya onga. Amen. Fa lesi e fa keke ya upu lafo. E fa keke ya ukala. Fa le ya ujala. Amen. Ke va ai le ai ni vevesi ele ngi misa ku kongo le kalesia pe ale le ya ujala. Pe ale le ya upu. Ole au fa kongo mai fa mai na ole upu le lei. Awale waku se upu le anga. Ko vale mela misa sa mo o mai leso. Ma fu mo yo upu la fu ka ngaka le ma fa ma urlunga. Amen. Fa sa Marcus paia. Ola ola fesiri kelo ke fesiri ngai me ku kupu mo le ku ulo samo. Po a loku ai. Po ai le ku le kapo ai. A fa pe le ku le kasale le ku o sala elu le kapo le ku pela mo sa ko me. A fa pe le ku nga le kapo ai ga kai. Le ka kong fa kasi. Ai se ala le usika ia le upo le ku le. Le upo le akua le fa vai sa mo. Ai ala nga bevesi ko vai al fa maungi ngila uma. Ala nga fa ai ngai ka ngaka. Or ka kala fa vale o nguko ka kala ka kala le ma fa. Ala fa markala kuspai awa nga ya luaku sea. Awa nga ya luaku se upulanga fa ka le fese falus fruiva. Aua ne ia luatu se upuleanga yo o tau ngutu. Na ole upule le ia tia e ai mea ia ngā. E tupu ai le lei e whaalongolongo iai. Vai menga le a fia i ka ngaka. Vai fai mai e kupu ai le lei e whaalongolongo. Ka ngaka la e whaalongolongo.
Ma ko ia fia o la ko ma fau upo kanga. Ma ke ia ua fa ma walulunga uma ia mais kanga. O nga upule ma fau ma upule nga ia sau nguko kanga fa vale valea. Wa ia lang sa upu fa penga o valea. A vela ka poko ele sau upu fa penga ka poko. Ka mai moia. Poko wa ave ia le kua. E loa le nei kaukala. Wa ngalanga o lea o nga o kaukala i lo ku i lo safai e lo savani. Amen. E langa ve vesi lo ku o le upu o kaukala le mafau kaukala i upu le upu sau fafo. Ko fa kau ia fa longo mai ngaka ia fa ia me le ma ve vesi vale ai fo is ngaka. A o si fo ngaka fa vale. Wa afia ko i fu mala ko ia. Amen. Awane ia luatu se upuleanga yo o tau ngutu. Na ole upule lei atia e ai me au ngā. E tupu ai le lei e whaalongolongo i ai. Okay, ngā maka i runga social media. O Facebook e vai, kale upu maka ngā, upu e ngaka i upu. Okay, o fuia kanga e fuia upu peengi lako kua whawhingi. Peengi lako makua. Peengi lako ki ngā. Penga pa uu mai whea. Ai anu e whai kau, ai whawalavi. E la lafi mai kua peiche le o lako ngoa lai o mai ai. E kai viu ka lafi ele ma fainga lafi se silu mo le akua. Ke le ma fainga hide au comments ngai ave lunga. Me nga le ngo fa ku ka ko ka le si. Awe ke o so vale fo e menga. E ai. Pele mo le o e makakalo. E o ai ele akua ka ka ise kai. Wa le o su sky life apale pele akua ai al kai mo kosa. Ai al kai mo kosa. Fa pale ai al kai me kau e ele akua ka ka ngi ele o su sky. Leo wale ufa kongu mai awana i halu watu haluka kofo ye kalesi male kalesi yang e worship center kau ke loko ia maloku faola inga uma for ngai laulang pai ke lau upulafo mako afe alo fangi loku pe akapungi leia mama ko ai fai ke le fofonga lea amen ko lo wala upu ko ya ka ola winga ola upule ole or kapungi lo kangu close le so kai ka malfire ma fai ke le kai ka kaukala amen. And now we hear about being careful with your words and being careful with the way you execute your words. With your words, let it build someone up, let it encourage someone, support someone, bless someone, rather than tearing someone down or putting someone down. Be careful with your words. Alongo kala poko, mela le ka poko moya. Pi ka uma mafal fa alongo pa ka ulu pulo ta punia. Ya ola el fa sa mo la fa sa mo ele close. Ah ola se fa sa ola la fa sa mo le close. Ah for shut. Ole ala, fa fela nga mama la matanga tapa fa tu close afa per ka le mama la mapra le mo close. Amen. Ka o kulo me fa pe ka e ko le ma fo maria mai lo su ele ole ma fo le fa mala malama. Angol mele ya baila la kupu pe la kupu pe. La kupu la va o mai leso. Ma le fe alo fangi e la va sa mo. Amen fa fela nga fa fang sa. Ma ko le fa onga mai lo au fainga luenga ka waku ngai ka ngaka ia vai wa alang fa pe vai amen so se ka ngaka fa le kongu upe saule nguku fa fonga mai ma wala lo ale le vola ia kwa ma wala lo e fa ngor kus poia ka fa penga o ngaka va le fela el fa mau se uma bako fa mau asi fa ka mo mai la fa mo fa ta to suto e fa longo na tali ipoto ile o atu alona tama. A o le whatau emo, e le whaalongo ia i le awa inga. Ai vai whaafonga mai mei. A kali poko a lai whaalongo. Ke lo mea le inga whaalo whangi le loko. E a maka mai le a inga. Langai whaalongo ka mai kiki long ka mamalong ki ngā. Whaalongo kenge long ka mamalong ki ngā. Whaalongo ususkai. Amen. O ngā mai fole le loko. E whaalongo foi ma ususkai. Whaalo whangi kua le whale o mai ngai wa kilinga whaalo whangi loko. A malepe kua le whale o kangakangai o mai wha malepe loko. Amen. Fatau to suto. E ai le tangata I mea lelei ai le fuolo na ngutu. A o le manao e a mioleanga. E ai e le sawanga. So. O le na te leo ilo na ngutu. Alongo mai le me fai. Belenga fai kua ngi. Amen. Lo wingo ngala ukala close. Bye. Ma fuanga close show mouth. O le ala fa palangia kuia. E ke ui ka majesi. Amen. Bye. E alanga close show mouth. O le mele ka o le leo. Palongo fula. E koe fai kau mai. O le na te leo ilo na ngutu. O le na te leo. O le mea lai whairi e le ka le sia le nga whea alufanga. O le leo ar ka ngaka I o longa fonga. Amen. Pai leo le leia seu fonga. Sau.
e tausia e ia lo na nganga. O ngā kausi le o ngaka ele o leo lo ngā fonga. O langa ke kausia lo ngā nganga. A mamawhara le mele la sau whafonga la. A o le whaamanga au oi. Sau la. A o le whaamanga o na lau ngutu e ia te ia le malai. Ewa e vai la. Le ngō whai aku ngeia e ia ko asa o le akua. I le kangaka lea kaukala le mawhau lo ngā whafonga. Le kangaka lea oka. Ngā le. Aki ama kia. Amen. Ele ai ma se mawhau ngai kangaka lea whalongolongo. O le upule ngai whalongor kala polo ya Efeso. O le upule lei e atia e ai. E le lei ai la tou o e whalongolongo. Ko vai e. E lo iloa la kangaka lea lafolo. O kale kero kangaka lea afia le upule e lafo. A le mele mga oile kua le kalesia vai. A le upo ya ki hae. E kia lako mafukanga ki ngā oi ele e kukusa upo e whai kokongo le mamaru mafafu. Mafafu. E o mai il mafukanga ka maha e kukusa le leia. Amen. O upo ya ki hae. E le ise upo e whasioki. Amen. And it says here in verse 3, the one who guards his mouth protects his life. The one who opens his lips invites his own ruin. Amen. Ma fal mele nga falango a oe a kuska sa kuska sikui manga yanga. O le na te leo leo ilo na ngutu e tausia e ia lo na nganga. A o le whaamanga o na lau ngutu e ia te ia le malaia. Ia o lai ai li le mala ia i kangakai. O le winga le upule o le whaamanga. O le mea o le kaukala. So nga kaukala le mawhauwhau. Amen. Aia? And again it says, he who opens his lips invites his own ruin. Pa penga whole kongo a inga. Kia wa ai le while e mua a inga. Amen. Pe a whaaukaukar ka maa whaaukaukar ki ngā. I upu ia e lafo. Ma whaalongo mai whoile o ka maki la kou. Ma wholo ai whoile a kou. Amen. And when you start to be careful with your words, not only will it benefit yourself, but within your families, you will see how harmonious it is and how unified it is. E langa me vesi loko. O whaala pokpokonga. O meo maa lo mangu. O le leo sikai o ka ngaka le upu ale akua. Amen. A usi usikai uma ka marolo. Usi usikai wawhinga. Usi usikai ka maiki. Ke vai le whealo whangi o ai. Nga mai foi loko kua whealo whangi alo. O ngā a whio mai leo le mamalu o le akua I kako me whai. Ke vai le while mu o mafukanga. E waku sau kupe enjoy. Amen. Alongo mai mele ma le pen melo le unity le wo o ye le wheao ni kai au. Me alenga le whealo whangi loku ma inga. Ko kasi fo le Efeso e wha. Ia te ama o tau upu whawhiwhiu malava. Ma le lotoa, ma le ita, ma le leo tele, ma le upu leanga atoa, ma le loto leanga Ela o wa malava. ia ku me ia. Upu whawhiu. Ia, ko vai. Upu whawhiu ia e whawhewheke e ka ngaka. Ia o mele whai isi ka ngaka ia Samoa. Kua brainwash. O meka o le brainwash. Ua lako whawhanga ka ngaka ma whaasese ma whawhau ka ngaka. Ua avei upu e makua whaasese inga ka ngaka. Ai alanga sese. O le whawalvale ar ka ngaka. O le mea le o le whawalvale ar ka. Naka poko e ke whalongo ka le mele sau sese ki ai. Leanga ki ai. Amen. Ua ke au le mele anga. Au e ngofo mai ia o po fefo le ke ia e whalong mai. O la ke au ai mele ke vai ako o le anga mwhale kongu lai whai mai Samoa. Alu ese mai ai. O le whaukuanga nga mo oi. Alu ese mai ai ke wa fi ai oi. Upu whawhiu malava malokoa. Amen. Ua ke fia koa. Vai, amen. O le whaingo fia ia nga ngau o sio ua. O le fia koa, awa, whamaua lalo. E ke vai mulkaka fia koa. E ngau a se aso. Amen. E lang fia koa, o le whamaua lunga. Amen. E le I whaua le skanga ele. Maa e whau le skanga palapala. Kasi ale mea whau umai aka ngaka. Amen. E ko sa umala hivi. Laika ngaka ele sese. Mea nga awal fia malo. Seilesi. Amen. Maha ngai e le mero le whamaua lalo. Awal fia koa. Langa le upu nga. Whai mai aua. Ia kea mo ko upu whawhiu malava malokoa. Amen. Le ingi ve vesi loku pe ale inga ka whapea. Kaka fia koa. Amen. Wai lesi. Ia vi ia le li ia oe se lo ure lei. Ke ngofo mai au lo fia koa ia. Amen. Kaka fia malosi. Manga kua ia nga o ia malalang. Ia amen. Aska mai ka mai keke fa palasia. E ngai bor kaka fia koa. Se sidia se alu alu ilalo. File mua. Malosi ya oe. Amen. Ui ia ke mawhai ia ke le umianga pingi ngai vai se. Pulea lo roko. Kala ngar poko siri le koa ya. Ngai ola koa ya. Ma koa ya o kaka ya ele ola pakaku. Ar kaka nga ke pulea si o nga loko se. Malosi oe. Ufia kaka ko nguki mai oe.
Malosi me oi. Yo e kau sial file mu langon me ngale mo mi lo falo fa. Le or fia ko. Ya marka malo se are orika. Ya ko pai for kamale malo rolo wika. Lo wika va. Alva molfing. Te lolo. Ya ho akula le si ya. O akula si kai mi wa. Wale ko fe lolo le lei. Kwa manga ya. Ala vang fa pesa lo fa fingi vai. Ole vai o vai oka. Ko wa mi o fula. Amen. Ele ma fanga ka ko ese mala o ngal kuspai ele nga fa lo fangi ai ngolo skai o ka malo. O si fa fingi makwa. O peo le pule. Peo le sifis fa fingi so. O si ya nga moi halo ka. O ba ai un ngari fa pe. O si lu ngari so le makwa. A o va ai telefika ua kua. Ni fu se mele fa kalo mo. O pule fingi. Fa fingi fa mol le ai. Fa le si fingi o ya o ka malo le lunga o le lalo I. A wonga e o so lunga I lang ke o so lunga I o fa le kongu le ai. Ko mai fula I kongo lo fa le kongo I malo. Le mole fia pule le nga le nga maso fa sofa lo. Maso fa sofa ainga. Amen. Ai o ha o foi makamiki la ko ia. Pai. A mole a o foi mako fa ngau. Ia I lo le me le. O foi lo la ko foi lo kai ko lua. E lo a vo yo la ko kai ko lua. A le se le fa fika urkele. Fa fonga maris fa fika urkele le kongo ai. Wa faya kai ko ruo ngai kamiki ale pule a kwai makua le ai ave pele upo makua ye so so ala wa ka malo le pule la wa ka malo ar ko ruo lo wa finger kai ka ingole ainga amen ngai fa lo ka ko a wangi ka ko fra ngo film nga la wo ile ku la ngo umba nga ko fa le ku nga bai ole ku e ora le a wa ka le nga le male pele pule ko ka malo mo le fingi nga le la fo ko ska mi ya nga ka malo ko va ya mio a menge o maku le ko pusamo amen. We are reminded today that God is a God of order, and within our households, you must obey that order that God has placed within us. Wives, submit to your husbands and follow and obey their word. Amen. I follow ka kolua ia wa ko ia ile respect nga la ko ola ko fa ola ko ai ai va ku fo kuanga va pe yel so sangi mar kai ngai kai ola ko ai amen ai wangi pulea e ka ko ri unga ri ka maki amen kalo mo la ko o inga pela ko ave el so sangi ai le pulea ko e makua amen mele ko e kangelong ka mamolong kinga fa kasi malava aki ngai le ai amen yang le ya lo o ke kalo fa isa lo ko wa so le mesa me ai kia e nga kamalo ia e nga fingi wale anga nga fingi le sa ya mau amen e yong sai pe o manga osi fe ngai lumo le ku. And with that same order, you must understand that parents cannot control your marriage. You must take the lead within your own marriage and submit to your husbands. Sa wa ngai me ko fo ko wa mai fa sa wa le ko kas o sa mai o le ka ko I me ka wa ngai le nga malepe le unity ya le nga malepe me lo fa fa kinga ko ngolo ya maru esai mal malu le ko mal fa fa fo ia te ama o tau pu fa fiu malava male lotoa male ita male leotele male upu kaf kasi le me o loke amen loke fa le ala fo ka ke le fa pasia me le la nga le sa ko spaia sole o le sa ko spaia na halenga file mu ai nga pa file mu fa fike wa ala nga besi ai o fa fingi ang yang ngi cholo pe yang o yamal lolo amen ang yang ile mu fa ang yang ile mu wa ila ang yang ile mu ya le respect ngar ke ile me le ulu le ai le matai le ala ile mota ya yang ya ala ke ma fo o ile la lo ai ai le yang pe ya o mar sifio le ai amen na fale se finge ya wa mau ka wa mau ang yang ya lo me le ya lunga le yang ya fa solo mai male leotele male upu le anga le ko sa lo upu le ko sa fo lo upu le ya marka malo si ale mafu o ma ya me ngai ole ha male loto le anga fa fonga mai lari lok ele ai mo se mela lo ko le anga I votis ai mo se mela ai fonga lo ko le anga va fonga mai le umar kuspo ye uma wa ya kumba ele ai ma se me le funga lo ko le ngailes e fon fa kai ngala I on ma ke lusful li manga ave le sile lima ave le sile lua ave le sile kas poko le ku el mele wa va ku ya ku sa malo silfia me o ye lo malos amene e wanga I va ku
Wa ke le ame le ska ka le o le fa au o le makfai amen e fa ko le fa ma ngi malo pipi o ri amen ai halu e kau kala wa me nga ka ai pa le sile mo le pisai amen awa ke lo ko le nga fu vai awa vai ku lo mangui o le ska nga ngai pe si lo le ya oi ai awa ke lo ko le nga ai si lo le fa si le ala mo mangui ka le mangui fa fonga mai ka la la uskai lo po le ka la la fa maongi ile mewa ba ko ele ku vai fa maongi no ka nga verkas al mela nga la me ku so la ya lu fa pelunga ale lo lu ya fa pel lo nga e ala lo le o le kamilo ngi lo wala mai usi kai lo upo le se sau le ku ele fa ilong ka nga ka le ku ele fa ilong e kufa mai ya le ku ma fa manguia mai le ku e ku sa malau me nga fa pela nga lo le fa maongi fa pe ke le uskai ya oi yo la manguia la mo. And with our hearts, you must understand that when you see someone who is more blessed or achieving more than you, you have to understand that it is because of their faith. And you can do the same thing if you are faithful in that way and you are loyal to God, submitting to God, and serving God the way you should. Kamale makwasa ve uale fe alfangi ole kalesi o loko leanga. E o fora kongo Samoa, kongo akungu, kongo ngaluenga so semea. E iai los ka loko leanga fa fonga mo ye kasi alla ngomaki. Wa e lo al suau kalanga kus poer kus e failau e kasar ka loko leanga ole loko al nga save u al file mu kongo lo. And I tell you that envy within your hearts is the key to downfall. Oral Filipe rua al fai poko Philippians 2 verse 3. e maua e o aku fai upo lima se wa mangai e vai falongo longo mai me ka ua ia langa me e fai nga kipe ka ko le mamalu ole aku amen fa fonga oral Filipe rua al fai poko. Awana I whaia se me tasi ma le fina vale, ma le mita fua, a ia tai tasi o tau ma manatu ma le loto ma walalo. A whongar kakale. Ua sili nisi uma ia te ia. A rongor kakalo koleanga. Kakale whaleanga mea. E ke longo fie le leir ngaka uleanga loko mele o le finga uvale. Amen. Ia mal whamaurunga. O le mika fuanga I ngā proud, pride. Whamaurunga. Ma fua mai ufale kongulo. Amen. E vai. Si aua vala au se vai. Kili mafainga fa yakule kala ngal kuspoi ele mafainga fa yakule makari isu ele nga oi amen e kasyar kingo kerisu kasyar kaku kasyar yo mai kasyar kaku amen eva awang ile anga follow lokosis ae vai aku manga ya style al fingele ko sa foi sia sa o kalmanga nga ko sa elo ko le ngalo amen e ai al foi oi makwa fa kau sa style pa fi kau va ya awang I kau va se o menga yo lo fa mole o mai foi ka ko faorkanga o mai foi fai kau vanga faorkanga ai awang is a competition lo awang is a most comparison a lua me competition and comparison pa manga yo o lo fai lis competition and comparison la me fai menga stop ka ko pesele stop aya amen yo ngai loku yang makwa makamai lo fakasa ngengi usil sa fa penga alu ole sia ka manga fa ka ulang tax e aku le sima singa fa ka me tax se ka ele va ku e aku le farsa o ka pese fa taxi fa lokule amen e usu musu fo le seri le hai amen hai ale mewa wa ba ku ele ku mal meu mo foi o ki ola fa ka va ilo le ele ku ola fa ka va ele o mia e sa fa Boleh mfako kongile long. Saya halu fakau kava abai. Saya ko sar kamalapo amar kolo ako sa upom. Ala ke ola fia ai fia. Elo polonga o ko kong se mea amen. E ke ola fakau kavalo nga ola ya mele mea ngakai. Amen. Kele alu ya langit kongi ngol mea. Yo. Amen. And I tell you today that if you want to be filled with unity, if you want to be unified as one, you must stay away from competition and comparison. When it comes to competition and comparison, it shows pride and it stems from bitterness and rage and anger. But we should be filled with unity, love, and peace. Yo foi ka sole o ai foi fia. Amen. Fa penga foi ya mi o si foi fia. Avai awangi kupuya ka. Awangi e loko la foi la kwala fa ka koso. Tau. Aia tai tasi o tauma manatu ma le loto ma walalo, ua sili nisi uma ia te ia. Aua nei tai tasi ma wa ai ana lava mea, aia tai tasi ma wa ai mea isi. Ia ia te o tau foi, lea lava manatu sa ia Keristo Yesu. O ia sa winga fa atasi ma le atua, e lei manatu ia o se mea whaoa ina ia tusa lava o ia ma le atua. A ua wha mawalalo ia te ia,
Ua winga o ia whaatasi ma le polonga. Au fila ngai mea mangia ia. Ai ese le mangia pa kanga oe ku oi lalo. E vai. Koe whafonga marikala mangia le waku mo oe koe whamangakwa. Humble yourself or you will be humbled. Whailal menga whai Yesu. O le ku e ia o ia I lalo. O ngā sau leo le tua ua. O ngā kusinga pe whai kau pe fi pe whai kau pe o nā whaea ina lea e lea tua. Ai sea? Ngā lai alu lalo. Pai aka kua fo I lalo. E sau lea kua. Ai alu alu I lunga. E le umi ai paku. Amen. Whai lesi e ki fia paku. E ki fia paku. E ke le fia paku. Mea ngā lenga e whamaua lalo. Pai kako ministry kako cell group oka. Ai maua uma kaka le nganga o Yesu. Ang mga wala kako mangilok o kako fia maua o Yesu wa. Nalawa maua Yesu. Fa fonga mai le winga o Yesu fa kai kayu mai kaka. Fa kai kayu mai tato. O le kuua e o ye lalo. Kanga e kuua I lalo. Ko ke kuua fo I lunga ele se menga er ku o le kuua I lunga. Ai. Kanga le o e kuua I lalo. And humility is a very important thing because humility means to value others above yourselves, and you must understand that the lower you go, the higher God will lift you up. Ang kuar kalas kamu pekero la woki ya kuau lalo. Ele sila si kuau lalo. Amen. Tangale o kuau lalo Mga ya kero menga. Ingar suru fa ka kele o sem ma Philips. Amen. Ia o tau whaia mea o malava, malele mui mui, malele whaina wa. Ka finga. Pai. O mea ngi menga o lo. Mea ngi. Awa uinga pe waki nganga awa uinga mengi ele umale mui o les fofingi ele umale faika kala o les kamalo. Amen. Ele umale mer kau fale anga ko kongo Samoa. Amen. Ko fai kau ma fa mon mole fa longo me kak Samoa le fai al mengi o mui kau fale anga fai kala fela lo wai kala fa kupukala o karkel. Sao? Ia o tau whaia mea o malava, malele mui mui, malele whiwhina wa. Awal fingau, pengau ke vai aku ngai la ori e fingau kuspo ia lunga o Facebook, lunga o le YouTube. Fa pe polar kuspo ia le fai kau ni ka. Amen. Se o fa ali mal mala mo le fa ali mal poko le le fionga le aku. Amen. Ai lunga o mo se nganga skasia. O mau o fingau ngala ko e vai. Mo se o nganga skasi vi ia le. Ai le fa ali mal mala ai le malo se nganga skasia. Nganga vala winga ka ko. Amen. Le fa la o fa yakulanga sa o mo la o nganga kasi vi ia mo la o nganga la kala inga. Kele o nganga o maua. Pa o menga ka ke fa ia. Ai le o me le finga wa. Fia ka le sa ulinga fa mo la ko finga. O le se Amerika o isi Australia o isi ngai o isi sapo. Ai finga o kuspo ia fa sa le kuwa. Asa video fa hari ka ko mama lama ngai kele ka kala o se o te ai o kai mo ka ko mai ka nga kai le li ele fa hari ka ko poko mama lama fa ali mai ki ke li o se o li mal mau rungo a o kuspo ia ngo ya. Amen. O le me wer ka ko lo lang ya o fa hari ngal poko. And in Philippians 2 verse 14, we are advised to do everything without grumbling or arguing. Amen. Sa ulos fulimba ina ya ve o to mai wale Tau leanga. mata o le ngaina. Amen. Ua sao le amio. O le whanau o le atua e le po nā e lumo tu pulanga amio wha pio pio. Ke roko pulanga le kau kei o le makua amio wha pio pio. Ma le whinga o vale. Ua pupula ya kei la koulo la o taua amio vai. O ngā wha malama inga i leo lako. Amen. Mea ngā ua ke oso fuai. Mea la ke vai ako ua ke punga fuai. Ti le mua oe kakaro. Ea wa ia e le akua lako. Maka ia fiku. Se fa ma me ia. La ngor se manga le sa uen malu mal fa unga le akua. O le mor se manga mama e clean and tidy. Mau ala me ka o le fa fangi mal unity ko kongo lo. Amen. A o malang for me ngai a ka lepe se sil mele lo fa fonga mai. E o lunga ko sa o le akua. Ai wa mama o mal koko oi. Fa fonga fe mua. Aua tau te whaamasino atu. Ina nei whaamasino ina o tau. O vai loko. Vai le skanka loko le sak. Vai le si. Au ake e ke ola fa singo. Amen. Au ka koro loko fo i ser mangai o le file. O ska ko ngaruenga le kai mi vi ia leli. Le ser wak vai fa ka ia ku ska ko e kalesi. Ai au anga la unga pe me ngai ya keep ya mafainga keep. Keep le mele o le unity ko kongo le kalesi. And it says here in verse 1 of Matthew 7, do not judge or you too will be judged.
Le kai ma lepe le unity. Pea awe ke famasi ngoa fua fa nga olesi ma ko olesi ma. Amen. Saukot. Se ale mea e te wa aia tuai si fasila au, i le mata o lo uso, ae te le ilo e oe le utu poto i lo lama mata. Ale Mario me kupe umanga pingi mai lesi ava ku va ku wa pingi mar ka kale sa ma fua mai wa va ve kele le alu va ve kele ka ukala ai le foi alfa masi ngonga mo ia la pai menga fe merkus pai se ale me te va ai tuai si fasila au le matolo uso e te le ilo e le utu poto ke le anga ilo maka ko va ele mele kupu ka sam va ve kele le mele kusia va ve kele fa masingo ai vai o le me fai fa masingo mo oi me anga fai kaika fa masingo kaika se po a me loko pele o le anga pele o fa ma walunga pe ka kele ola le ususka amen al mele o le alu iska ngaka al makwafa ale ko nga o le alu ne le fai mai el kuspaia. And it says here, why do you look at the speck of sawdust in your brother's eye and pay no attention to the plank in your own? And this is a reflection of us nowadays. You must assess yourself before you are quick to jump on someone else and judge that person. Menga ki fa longo le mai au sai mai fa mo fa Pe fa pe fe foi ona e fai atu i lo uso. Tu mai ia, so e sel fasila au i lo mata. Fa auta foi o i lo lama mata le utu poto. fa mai fe foi ona e fa ya ku lo uso ko baya se o esel fasila au i lo maka au ka foi o i lo wa maka le e anga o le meol o le ola fa msingo mkuskusilima o ol makwa fa le ko fa fonga le lima O oe nā le tangata fa afia mi o tonu. ya wala Ia e moa i tia i le utu poto i lo lama mata. yo Ona e iloa le lei ai lea e eu ese ina atu fasila au i le mata o lo uso. akele i fai al meol fa msingo ngai leska ngaka vai stop church stop never judge anyone never o ke sa lo ku ya nga sa fai mai o e vai mai gakalela MC por o se brida fai lo fa msingo au nga sa ke fia ola ma sa ke kapoi sa fo fa msingo acha amen le hai sa lo lo ko ile ku amen sa vai o ka ko fo le ngalu vai fai ke fo fa fo yo on me fangaling fa penga ka o sa muy o ale ke sa e ku ia ala fa fela nga u lo kala ka ngaka amen menga bai fai ke uma ka ko ale mele fa le nga inga me o lo fa musi amen fa o ngal pepelo kai mua se wa mio kai mo si menga fa le ko amen menga ka mingi vai le fa mo lo pole ke va ai ola wa le la u ngai ka ngaka va ai foa o ye so ma tu be yes tangata le ai au yo o tafa va ai o so ma focus a o le vala au va tu le tu va ai o fai va o ke po e fa ba o ngi va ai lo sa vali po le nei va ai lo o langa po mangai amen ai au e ke fa si ngo fo le ska roma su fast for river sai mele mo miele kale si or kausor filemo roma su fa po for river O le nei, ia tātou tau sisi me e tutupu ai le file mu, ma mea e wha mawhana ai. o vai ngal fa ma fanga mele mo mia ma va ai me kausor filemo kausisi filemo se o fa finge ai ke le nga fa le kongoi me fa finge ele lei ke le o ko e mangai ai me o ma ko fa le kongo vai ame ya ko o ngol me ale o le tok ai o sai mai finge ele se finge o le tok ale ka ko le ma fuenga ve vesi me ai va ai le o a tanga tai lono fo fonga to le le ya si ona loto amen ai na lo pero lo finge ka malo ele fa penga ka ko sai mai ska ko ka le si o mo ko ni to mo ve po se fu va fonga Le au soe o te ai o yati o tau le suafa lo tātou wali o Yesu Keriso. Ina ia tasila o tau upu malava, ina ne iai ni ma se inga yati o tau. A ia o po lava i le loto i tasi, ma le manatu i tasi. Le la fa o mo ia lai nanga lewa ma popo ka. Ma popo loko e kasi, ai ma fua mai, kasi le upu. Pai, wa umale leianga sete le kom fa kulanga le kore ora le loko. E lua lo upu ve vesi le loko. Amen. Ai a kasi al ka ko. Amen. Vai e ana o ko le ora le aku. Ye maloko uma ke vai e alanga ve vesi loko. Ko e ser kalalis. Amen.
Ako ki whaalongo mai o le ase mea waru aku kai ngā lea kua, o foi kai o le upu anga kasi. E mi milolo se kai le upu, ve vesi ka ngaka. Mea ngai whaukau kai. Amen. Mea whai ngau ke whaalongo lo ia tō, ia male uli po le kai ngā sau, o le upu anga ke sau aru aku. E mi milolo ia uwa whonga mai, e lunga o aule, ko sao lea. Pe ngā whona ia oko, kasi ale upu, ka lo whone silesi, e ve vesi ia mea pe alua upu, pe a kolu upu, pe a wha upu, amen. Aku mafukanga ki ngā kasia, e kasia le upu, aku ka mā kasia, urungari kasia, whea lawa ministry sa upu, kasia le upu ka kou, e kau afi. Ko wa aile le whea rafangi o loko, ko wa le while mu o loko. Ai ala mamalu, e sau le mamalu, sau le whau. So se kaimi kau ki o mai wha kasia ai, e sau le mamalu o le akua. Ai mese langa whau. Amen. Wa, Mosef sosoangi mo elngi yasu. Kau silwhile mu. Pe ngā whela sa moa, a whafonga mai sa moa, au ngā kele whi au ngai mo mela kupu sa moa. Amen. Sewa ngi fua, wa sa vali aku whot ngai kausanga, a ngai ko ke vevesi a sa moa. O le whainga o fi o le mele, ko ke vevesi. Ngā papoko ia mausi uskai ia, mwhalongo le upole akua. Kau silwhile mu. Wa o koua ia e whakupua maa senga, e makua mawhakia o ko. Danga ingoi le akua. Whela iai, ai o le whakaokoiongo. Ale fai kaus furu ongo se kaus furu iwa. E o kaus furu iwa fai mai o lea na te whatupu masainga e sili ngai ingo iai lea. E la ngai whapenga furu lok. Whai keke kanga ka uma lok, whai keke kanga ka uma lea kungu. Ia mga ifo ngu kau ke iai, o ke whakupua se masainga, o ke whakupua se vesi. Kau siri while mo. Swafo Yesu. Amen. Tatutula.